Aningaasanut inatsisissaq aappaagumoortoq partiini tamani ippassaq atsioqatigiissutigineqarmat inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut aningaasaliinerit qaavatigut immikkut aningaasaleeqqinnissamut illikartitsipput. Vi er i Tiliak rigtig glade for at have fået den bevilling. Tiliumiit nuannaarutigisorujussuuarput aningaasat qinnutigissagut pissarsiarigatsigit. Sulinitsinnut isumalerujussuupput, taamaammat nuannaarutigeqalugulu oqiliallaatigeqaarput. Inuugujoq, ullumikkut ulloq aalisartunut piniartunullu ulloritsinneqarpoq. Tassungalu tunngatillugu aallakaatitsinitta naalernerani ilanngutassiumaarluta. Allanittaarli nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussani allaffissornermi ingerlatsinermullu aningaasartuutit annikilliniarlugit sipaarniartoqassasoq Partiit Tamarmiusut 2023-mut aningaasanut inatsimmut isumaqatigiissuteqarlutik ippassaq atsioqatigiissutigaat. Siumut sinnerlugu Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup aningaasat sipaarutaasut allanut atorneqarnissaat kissaatigineqartoq oqaatigaa. Ukiuni amerlasuuni eqqartorneqartarpoq tassa pisortat ingerlataat allaffissornertaa eqqarsaatigalugu ukiorpassuarni annikinnerusariaqarnera, taanna isumaqatigiissummi ilaavoq. Taassumalu annikillinissaa taanna suleqataaffigerusupparput. Uaniikkami allaffissornermi suliaqarneq immini aningaasannut taanna pilersitsineq ajorami. Taakkua aningaasat atorusunnerugut ineriartortitsinermut. Taamaalilluta aningaasartuutininngaanniit aningaasaliinermut taakkua isigalugit periarfissatut isigivarput. Aallaaviuvoq massakkut taassuma pimoorullugu finanslovimut, aningaasanut inatsimmullu ikkunnera taanna uagut nuannarisorujussuuarput. Namminersorlutik Oqartussani qitiusumik allaffeqarfissuarmi ingerlatsinermut aningaasaliissutit annikillinerisigut ukiumut 10 millioner koruuninik sipaaruteqartoqarnissaa pisariaqartinneqartoq partiit isumaqatigiissutaanni allaqqavoq. Maanna qulequtarisatsinnut ukiup tullianut aningaasanut inatsisissaq aqqutigalugu inuit innarluutillit illersuisoqarfiat Tilioq immikkut 1,5 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqassaaq. Aningaasat atorfissaqartinneqaqisut innarluutillit illersuisuat Anja Hønge Nielsen oqarpoq. I Tilioq, der er vi jo i gang med at lave det her. Immikkut 1,5 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqaramik innarluutillit illersuisuata Anja Hønge Nielsenip nuannaajallaatigeqaa. Det er vi i Tilioq rigtig glade for at have fået den bevilling. Tiliumiit nuannaarutigisorujussuuarput aningaasat qinnutigissagut pissarsiarigatsigit. Sulinitsinnut isumalerujussuupput, taamaammat nuannaarutigeqalugulu oqiliallaatigeqaarput. Tilioq ukiut siuliini ukiumut 3,6 millioner koruuninik aningaasanut inatsit aqqutigalugu aningaasaliiffigineqartarpoq. Taakkuli ulluinnarni ingerlatsinermut sulisullu akissarsiaanut naammaqqalaaginnartartut isumasioqatigiissitsiniaraangamillu aningaasaateqarfinnut qinnuteqartariaqartarlutik innarluutillit illersuisuat politikkerinut qanittukkut oqariartuuteqarpoq. Tusaaniarneqarsimallunilu misigisimavoq. Og vi er også meget glade for, at politikerne prioriterer det. Politikerit tamanna pingaarnersiuinerminni salliutimmassuk aamma nuannaarutigeqaarput. Parterne er enige om, at Naalakkersuisut Inatsisartunilu partiit tamarmiusut 2023-mut aningaasanut inatsisissamik isumaqatigiissuteqarput. Taannalu aningaasaqarnermut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip ippassaq saqqummiuppaa. Inuit innarluutillit illersuisoqarfiat Tilioq arlalinnik suliassaqarpoq. Aningaasallu immikkut aningaasaliissutaasut 1,5 millionit koruuniusut soorlu paasititsiniaanermut allanullu atorneqassasut isumaqatigiissummi allaqqavoq. Innarluutilinnut susassaqartut peqataaffigisaanik aningaasaateqarfinnut qinnuteqaqqaanngikkaluarlutik ukiup tulliani isumasioqatigiissitsisinnaanngornerarput. Det vil betyde rigtig, rigtig meget, at vi får de ekstra midler, så vi kan Immikkut aningaasaliiffigineqarnerput isumalerujussuussaaq. Soorlu politikerinut akisussaasunut kattuffinnut innuttaasunullu siunnersuinissamut. Aamma ilisimasanik paasissutissanillu katersinissanut siornatigorniit sakkussaqarnerujussuanngussaagut. Inuit Innarluutillit Illorsuisoqarfiat Tilioq Sisimiuniittoq innarluutillit illersuisuat ilanngullugu pingasunik sulisoqarpoq. Maanna allarluinnarmut. Angummik siorna toqutsisimasutut unnerluussamut tunngasoq Eqqartuussisoqarfik Kujallermi ullumi suliarineqarluni aallartittoq pillugu maanna nutaarsiassiissaagut. Kujataani Aappilattumi angummik siorna aggustip 14-ianni toqutsisimasutut unnerluussamut tunngasoq Eqqartuussisoqarfik Kujallermi ullumi suliarineqarluni aallartippoq. Toqutsisimasutut unnerluutigineqartoq angutaavoq. Taannalu angummut 35 ukiulimmut Nanortalimmeersumut savimmik kapoorilluni toqutsisimasutut unnerluussaasoq unnerluussissummi allaqqavoq. Qasseriarluguli savimmik kapoorisimanera allaqqanngilaq, unnerluussaq taamanikkut 33 ukioqarpoq. Taassumali unioqqutitsinera taannaannaanngilaq. Angummi taanna qarasaasiatigut tallimariarluni peqqusarlusimasutut aamma unnerluussaavoq. Qarasaasiatigulli pinerliiniarnerisa ilaanni itigarpoq. Aningaasanimit tigutsit aamma allat pigisaat atorlugu Aningaasanik Nanortalimmi Pilersuisumi 2019-imi februaarip sisamaani tiguseriaraluarpoq. Tigusisinnaannginnamili iluatsitsisimanngitsoq unnerluussissummi allaqqavoq. Angummut tassunga suliaq Eqqartuussisoqarfik Kujallermi sisamanngorpat ilanngullugu suliarineqassaaq. Suliamut tunngatillugu unnerluussusaataasup unnerluunneqartoq ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaa piumasaraa. Neqit pisiniarfinni pisiassat nunatsinnut eqqussorneqarnerinut akitsuutai aappaagu peerneqartussanngorput. Tamanna aningaasanut inatsit aappaagumoortoq ippassaq atsioqatigiissutigineqarnerani inissippoq. Neqilli eqqussorneqartut akitsuutaarunnissaat Pilersuisup pisartuisa malugissaneraat suli maannamut qularnartoq Pilersuisup pisortaa KNR-imut oqarpoq. Neqit makku nunatta avataaniit eqqussukkat savat savaaqqallu neqaat minillugit ukiortaamiit eqqussornermut akitsuutaarutissasut Inatsisartut marlunngormat aalajangerpaat. Taamaattumik Demokraatit maanna siunnersuutigaat neqinut eqqussinermi akitsuutit peerneqarnissaat. Aappaagumullu atuutilissasoq aningaasanut inatsit ippassaq atsiorneqarnerani inissinneqarluni. Tamannali soorlu maani Pilersuisumi pisisartut akikinnerusumik neqisisalernissaannik kinguneqassanersoq suli qularnarpoq. Ukiornissaanut peqqumaasiassanut neqit suulluunniit eqqussinermut akitsuutaat tamakkiisumik akilereernikuuagut. Tassani januaarip aallaqqaataata kingorna pisiassaalertussat ilanngullugit. Pilersuisumi pisiniarfiit arlallit soorlu Sikusartumiittut ukiumut peqqumaatissanik pajuttorneqareertarput. Tassani neqit avataaneersut ilanngullugit. Ukiumullu peqqumaatissat pisiarineranni neqit eqqussornerannut akitsuutaat akilerneqarnikuummat maanna pigineqartut akikillineqarnissaat maannamut qularnartoq Pilersuisup pisortaa KNR-imut nassuiaavoq. Taamaattumik Pilersuisup Namminersorlutik Oqartussat attaveqarfiginikuuaat akitsuutillu akileriikkat utertinneqarsinnaanerat pillugu maannakkut oqaloqatigiippugut. Nersutineqaa aserortigaq ullumikkormiit 10 kronimik akikinnerulernissaa. Eqqussinermi akitsuutip atorunnaarsinnissaanik siunnersuuteqartup Jens Frederik Nielsenip neqinut eqqussuinermut akitsuutit peeraanni nersussuit neqaat aserortikkat pisisartumut kiilumut 10 koruuninik akikinnerulersinnaanerat naatsorsuutigaa. Pilersuisorli neqinik avataaneersunik akikilliliissanersoq maannamut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Namminersorlutik Oqartussanummi oqaloqatiginninnerit maanna ingerlakkamikkit Brian Voy Chemnitz taama oqarpoq. Akitsuutit akileriikkagut utertinneqarpata neqit soorunami 2023-mi januaarip aallaqqaataaniit akikillissavagut. Namminersorlutik Oqartussanulli suli oqaloqatiginnikkatta massakkorpiaq akissuteqarsinnaanngikkallarpugut. Namminersorlutik Oqartussanut akitsuutit akileriikkat Akilerneqarnissaannik Pilersuisumit kissaateqarnerat itigartinneqassagaluarpat pissartut neqisiassaasa akii nikissanersut nikissannginnersulluunniit oqaloqatigiinnertik inaarutaasumillu isumaqatigiinnissartik sioqqullugu Pilersuisup pisortaata akiumanngilaa. Nunanit allanit maanna nutaarsiassiissaagut Indonesiami pisut saqqummiutissaatsigit. Nunat assigiinngitsut suleqatigiillutik Danmark taakkununnga ilaalluni Indonesiap nukissiuutinik ataavartunik atuinerulersinnaanissaanut 20 milliardit dollarinik, tassa 143 milliardit koruunit missaannik aningaasaleeqataaniarput. Naalagaaffiit suliffeqarfiillu namminersortut aningaasaleeqataassallutik. Nukissiorfiit aamarsuatortut matuneqarnissaat qulakkeerniarneqarpoq, soorlu aamma nunap taassuma CO2-mik nukissiuutikkut aniatitsinerata 2037-mi annertunerpaaffeqarnissaanut piffissaliussaq 2030-mut siuartinneqartoq. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allaaserisaqarpoq. Taama suleqatigiittoqarnera isumalerujussuusoq USA-p sila pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnerani immikkut aallartitaat John Kerry oqarpoq. Danmark qanoq aningaasaliitiginiarnersoq suli saqqummiunneqanngilaq. Uku arnat ammerisut soorlu tamarmik kalaaliussagaluartut. Taamaanngilarli akornannimmi akilinermiortaqarput. Arnarmi taakku nunatsinneersut Akilinermiullu kattullutik puisip amiinik suliaasartakkaminnik ulluni makkunani avitseqatigiipput. Mersortarfik Kittami ammerinerini najuppugut. Ammerinerussaagut ullumikkut. Uku Akilinermiut amerlanerpaartaat Iqalunneersut ulluni makkunani Nuummiipput. Ukumi arnat Kittani suliarisartakkaminnit ippassaq ullumilu avitseqatigiipput. Miali Eikku Wilmanip Iqalunneersup puisip amia erisakkani allagusuutigaa. Taannami nalinginnaasumik kamiliorluni ilusilersuinerusarpoq. Okay. I think we've learned a lot. We've learned, Isumaqarpunga ilikkagaqarluarluta qanoq makku piareersartarneraat ilikkagaqarfigaarput, uku uagut qaoralinnik taasakkagut suutalerlugit unnuisinneqartut suliarinissaat assut qilanaarisimavara. Taava malinnaavigerujussuassi. Maaki Kakkik aamma Iqalunneersuuvoq. Kalaallit ilisarnaatigilluartagaasa ilaannik aamma taakku ilisarnarluinnartoqarput. Illarumatoorsuuppummi. Kittatut ittumik Iqalunni mersortarfeqanngimmat Nuummi peqarnera Maaki Kakkiup assut alutorsaatigaa. Peqanngitsoq, taamaattoqanngitsoq. Peqanngilagut, taamaattoqanngilagut soorlu sarfalimmik makkuninnga nerrivinnik mersortarfinnik peqanngilagut. Mersortoqarsinnaavoq kisianni aamma aaqqissuussamik peqanngilaq. Pisaarusullusi, pisaarumavugut assut. Pitaarumallarittugu assualu. Namilimaat nunavummi taamaattoqanngitsoq. Akilinermiut Kittanut ippassaq pulaaqqaarmata tamarmiullutik attortisimasimallutik aqutsisuaraq Sofia Amundsen oqaluttuarpoq. Ullaarnganiilli misigisimanarluni ilumut qanoq ataasiuneq tassami allaanerujussuteqarnata ilisimasatsinnut tassa avitseqatigiissaagut ammerinerup tungaatigut. Taakkua nunaminni erisarneq ajorput, taava taanna misilitsilerparput. Taava aamma unneq takorusunnikuugamikku qanoq suliarisarneripput. Taava aqqutaa taava ilaat takutilerparput. Alina Stevensonip suliaminik aamma alutorsarpoq. In Nunavut and Nunavik, we're using the ulu to Nunavummi Nunavimmilu ulu atorlugu meqquiaasarpugut, maanilu erisarnissaa ilinniarpara. Here I'm learning to pluck it. Yeah. Ekitarput. Nunavummi Naalakkersuisunit Aalisarnermut Immikkoortortaqarfimmiit Nunavummiut aalisarnerup tungaatigut qanoq tapersersorsinnaanerlugit misissuiffigileruttoraat aalisarnermut siunnersorti Catherine Scorsi nassuiaavoq. Nunavummilu arnat puisip amiinik suliaqartarnerat pillugu inerisaanissaq siunertaralugu ukioq ataasinngulersumi ataatsimeeqatigisarsimallugit oqaatigaa. Maannalu Nuummiipput isumassarsioriartorlutik. We would love to learn how Kittat came to Kittat qanoq pilersinneqarsimanera pillugu paasisaqarfigerusupparput. Suut ilinniarfiuppat, suut iluatsiffiuppat, suullu iluatsiffiusimanngillat. Uagut qanoq ilikkagaqarsinnaavugut, uagut Nunavummi eqalunniinnaanngitsoq aammali nunaqarfinni allani qanoq pilersitsisinnaavugut. Maaniinnerminnilu pissarsiaqarluarsimanerarput. That was really the impetus. Suleriaqqinnissatsinnullu angalanerput siuariartitsivoq, tusarnaarpugut ilinniarlutalu. Nakormi. Akilinermiut kitaani naapitagut aqagu Qaqortumukassapput. Kujataaniinnerminni ammerivik Great Greenland aamma paasisassarsiorfigiartussallugu. Ullumikkut ulloq aalisartunut piniartunullu pingaaruteqarpoq, tassami aalisartut piniartullu ulloraat. Aalisartut piniartullu Sisimiuni ullumi ullorsiorlutik kaffisortitsisut alakkarpagut. Aalisartut illorsuaraartugaat iserlugu persuarsiortunnguaqarpoq. Aalisartummi piniartullu ullumikkut ullorsiorput. Ullumikkut tassa aalisartut piniartullu peqatigiiffiit nuna tamakkerlugu ulluat. Ullut maani Sisimiuni aamma malunnartipparput. Ullaap tungaa kaffiullerpugut. Kaffit, tiit, kaagit tamussigassallu sassaalliutigineqarput. Aalisartup siulersuisunilu ilaasortap Julius Lennartip ulloq manna pingaartippaa. Oqaatiginiarneqartarami nunatta inuutissarsiutaa pingaarnerpaaq nalliuttorsiortoq. Taanna pingaartippara. Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiiffianni SAPP-mi siulittaasup ukioq manna piniarneq aalisarnerlu unammillernarsimasoq oqaluttuaraa. Ukioq manna piniartunik aalisarneq assut unammillernarsimavoq. Pingaartumik aamma sila unerisimanngikkaluarlunga oqartaatigalugu. Assorujussuaq malunnarpoq ukiuni kingullerni silap pisuusaata allanngorneratigut. Aappaagumullu neriuuteqarluarpoq. Neriuuteqarpugut aappaagumut aalisaqqinnissatsinnik aamma saarulliit takkukkiartornerat eqqarsaatigalugit aammalu akinik qujanartumik malinnaatinneqaleriartorneri, tusaaneqaleriartornerput aamma malunnarpoq. Tamanna nuannaarutigaarput. Aalisakkanik soorlu saarullinnik tunisinermi akigitinneqartut ullutsinnut malinnaajartorneri Julius Lennartip maluginiarpaa. Ajunngilaq. Aamma akit malinnaajartorneri aalisakkat tungaatigut, piniakkat tungaatigut assorsuaq malunnarpoq. Ningiorsi taputilerpaa allatut ajornaqimmat. Lydia Enoksen ullormik pingaartorsiortoq naapipparput. Tassa radiukkut tusarakkit pilluaqqusisut sinerissami nuannaaqaanga. Illit qanoq inissisimavit? Aalisartuunikuuvunga piniartuullungalu. Massakkut kitsernermik angalajunnaarnikuuvunga. Taamaammat angutitakka ullut tamaavisa ornittarpakka taqqamunga. Aamma iluaqutigiuaannarakku ullormut takunngikkaangakkit ajortarami uanni. Tassa nuannaassaanga aamma pilluarnaqaaq angummassuk ajoratik. Kaffisortitserujussaagut tamaani inuit isillattaasut kaffillerfigisassavagut. Ullorsiornissinni tamassi pilluaritsi aalisartut piniartullu. Sinerissami tamaasa aalisartut ullorsiornerani pilluaqquvakka maaniittullu tamaasa qujanarsuarlu isumagiuartarmannga. Qujan. Uaguttaaq Qanoruumiit aalisartut piniartullu ullorsiorneranni pilluaqqungaarpagut. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut takutikkusutagut, naggasiutigalugu eqqaasitsissutigilaainnarsinnaavara Illeq toqqaannartumik arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassammat. Silamulli ilimasaarut DMI-meersoq Sara C. Brandtimit saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.